Mga tugang nasa linya po si Chapat Gutierrez for important announcement. Kunyan po na pagkaaga kang Apec. Apo, Chapat, good morning po tabi. Good morning, Mar. Yes, And mag-final daw sa gabos na naghinanyog sa imo. Ang Apo. latest po, igwa kita, Mar, na latest report tungkol sa kamugtakan sa Rapu-Rapu. Kasudma, so notice na naresibita, hinagad kang DOE na i-extend hanggang alas 12, ngunya na udto, so sa tun servisyo duman, mientras na sig-extend iyan, naguhururon ang top management ng DOE, National Power Corporation, sa National Electrification Administration, kung paano maresolveran ang problema kan Rapu-Rapu. Ngunyan po ang latest ngunyan aldaw, may surat giraray po ang DOE sa Apec na ipagpadagos sa serbisyo sa Rapu-Rapu kan Apec ta sa laog ning 60 days mariresolveran ang problema. Ang gustong sabihon, dapat maresibi kan Apec ang total na kabayadan kan Rapu-Rapu and Batan na nasa 32 million pesos. Of course, nakabayad na sindan 3 million, so dapat mapunuan ang 29 million within 60 days. Ayun, so gusto sabihin, dagos ang kuryente ninda, pero dapat sikapon nindang matipon ng 29 million. Dai ko po aram kung paano gagibuhon iyan, pero ang nangako po kayan iyo ang Department of Energy. Ayun, on the part kang Apec, National government na po ang nagtataonin solusyon. ayun. Kung paano paagi dahil may pa po aram kung ano ang saintang paaging gigibuhon. Ayun, so Pero iyan po so latest na surat niya. Apo, so sa on part of Apec, masunod ka mo dumaan sa abiso kang o kaya sa surat kang ano po, kang DOE. Yes po. Ayun, so 2 months. Oo. 60 days. 60 days. Yes, 2 months. Yes, Opo. 2 months na extension. After that, kung dahil magkaigwa ng favorable na sabi nga ni Ken solution, ay mapipiritan ka mong dumuman sa Maputol naman kita. sa dating ano, Yes. dating ano. Sa Opo. dating plano. Opo. Okay, Mar. So that's it. Kaya lang gusto mi po na iparundo sa mga taga Rapu-Rapu na maging aware na po sinda kan sa indang obligasyon sa pagbayad kan sa indang konsumo. Dahil sigon sa record kan Apec, 208 million na ang inabono para sa inda kan Apec. Yes, ma'am. Pagpuon ka na kanining anom na taon na nakaagi, bali 208 million na ang nai-reimburse sa inda. Dahil every month nag-reimburse ang Apec 2 million sa Rapu-Rapu para sa indang konsumo. Dahil naman po pwede ining ipagpadagos na ang Apec ang magbayad kan sa indang konsumo. So, pakipasabot lang, Mar, sa mga kababayan to dyan, nagibuhon ang remedyo na magbayad sindakan sa diri nindang konsumo. Yes, ma'am. So, Opo. mabalos na naman. Thank you very much, Mabalos po. sa oras na tinao mo. Okay, thank you very much. Mga tugang, Chapat Gutierrez, Albay Power and Energy Corporation. First time, ano po yan ha? First hand information yan in connection kang status kang Apec.